Hello, good morning. Haine hailam sogo norok no. Khakhayu norok jottono kaham tongpai khana hanai. Sengkhaite tuni belai no doti bo jalaijak. Isiri ni school bo tongmani ba 5:30 siko. Tofona tini khai bona ang bo jadi rok nai sajana nangliya. Bo belai no doti bo jajak school rok bo thangya balu kahangkai. Saksak no excited ongai bo jawi dress rok ready khai. Bo jottono tini ang kono khai rina nangliya socks rok bo kari rina nangliya. Bo saksak na jotono kai pai thana ni sekang kisa tia dot nango o dot nang phoro mobile nei mane mole ang belai ni kiri o belai ni wana o je jaga o phana phone hui tonde bo je jaga phana nugo tam khainai ang wansuk je maliya o phone kaisa na tei je sukone tv sarawai re de phone no nai yo tabo khai bo dot rong nang pai kya thana bagai ready time bongai tongkha Engke bono bag tate di hilig mani khanaya binim I song je school teina furanga amti khana botei ja iko nai mang khana norok mo bubar ba tam bubar ang khas nai to king tong kha angle sinimali ya kon nai to khai pari tong kha mo ni wa khaite norok ba si sini pai mo no angkile sini simali ya dai thomoni bubar Aram nang khati ni no bar sip sal phai pana sal phaya hai jing dong chu leng ya tan sal dong ma bagai tei kinar bla no bar sip ga aram nang tong khata no bar kering kita tungja ng tong khamon Ei norok na ang kaisa phono gai tongo 2-3 din sekang YouTube Facebook o je viral angmani chini ti project puri bai America ni jala hanai belai no famous angjak engke ang butini nu khaborong na ani mokol bai dadak sida khaye kai norok na kisa kaham bai phono go nangmani ang asuk ti saimalia jesek mansa phono ka norok nai tongdi joyasa ani blog no kisa morning walk khai phai ta khai lek somani bazar ha baiya fruits kisa payan pa mo se ali wo 100 taka marung khata o khai phai kya gai tabo khai to tai tam khainai phongni mai moi songnani ang chengni tongo gai mo khato milok bosok samchota chichiri khai songnai chichiri samchota ang kai to nok ni sopai mani milok bosok bo mo khai dara songus kang khai puru to mani chinayang go ashikai chichiri mano chichiri bang sobo gai jeng chichiri moi songna bagai ready khai tongo norok khai bahai ka song saimiya ang khai to bermano ikom te ki sumani pore ang ri nai iko oro rimani pore hingkai som jiri jage horo som ori ri khasom tom mo kaisa bokhnai hera paino dalok rogo to jesapano sudi bokhnai rok ngai si thango aboni bagini logini borok je from moi rogo mangkha hangkai sa jagya rok to hania hai pagura khara oi bona ang bomti khe mos den khai norok nai tongdi eko ani thorai khai sa khainai som kisa tiare oi khainai dikena tola kisa tei ria angoro Saimiya norok khato bahai ke cha ani kisa sabai di yang khai ang mos den khaina boge moso rusun ang khai rusun di jawo gai saimiya norok khato bahai ke cha rusun gai isa bohog rok boge samo nai rusun pias ri sa jagya gai rusun bahai Finally ani mos den done nangkha Narok nogoi mangkhana ani mos deng Narok joyasa ani mamui songmani na bahai engjakha like share comment khai sabai di to thokjakna thokjagla ani moi monkha mushroom eat mani donia bori kasing musla bori rikhaisa kok bu satogya o fan bu ker laila adjust fan di mani hai keri kai pungjak kok satogya mama